apa na di rantau, etek na di kampung, uni na di rantau, adik na di kampung. Jangan lupa YouTube Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama Cyril Asmara. Oke guys. Alam balik anak baju onang kata ko malang membalik anak baju oh dapet lah marekan larang jauh tiga leto oh dapet lah marekan larang rantau oh tiga onan tadilah kaset kambang olah nombor lah satu oh kinilah kamasuk olah nombor lah dua oh tonton YouTube olah Sinar lah Padang oh sinar lah Padang larang rantau olah opi
kasih Oh indah to bilang lamo bana picayo lapa badan apa ho awak sayang kabake apa gazaibo mencali apa ndak dianggap apa cona lain sabantu ayah jomande yakin lapa badan apa selagi apa ada juo gazanyo tatap dake apa kok sanang awak samo sanang kok susah awak samo susah ba itu kata si gaza Halima Mandanga katonyo dari anak mandanga kato dari Gaza nyo ambil tangan si Gazali onde Gaza anak apa walaupun Gaza indah anak kandung apa walau nyo indah anak kontan apa dona oh apa sayang nak kabake Gaza apa ibu mencari Gaza tapi apa sudah berjanji selagi nyawa di kandung badan nang Gaza nak dona bapico anak Onang Gaza indah dona bapicuan yakinlah kabake apa menangi dipandangi kok nasib kita na hampir samo apa indah coba dosana dona apa samo nasib nak jo badan Gaza mande indah bapak indah sajak kete ditinggalan mande sajak kete ditinggalan ayah apa aslinya orang Banten nak mada ulunyo oh tapi dek meninggal ayah jo mande pai merantau ke Jakarta baraja membawa oto pandai apa menyupir oto yona oh dapet lasim badan apa semangko menatap apa coiko oh dapet membawa opletnya belok kota ado babini na apa dulu yona Hopal yang padielo lay sejarah apa dalam beturutan baru matanggo awak membawa oplet belok kota bini nyobao na dina lain yona oh bini nyoba ona dina lain mangko sampai kini apa nak talok babini ba itu kata badani nyo takui apa nak kada babini ba itu kata badan apa oh jadi harapan Gaza badan apa pabean apa kok lah tu mengurus apa kok lah sakit iyolah Gaza na anak apa Tuhan oh iyolah Gaza na anak apa mandanga kata bantu itu nak tanggung hati sanang lai yo sanang hati badan Gaza
Honde apa dengan mana jangan apa menangi juo mola makan lepak awak baduo gaza batana ala sudah makan lalepak ho badan apa Omandang kato dari Gaza lanyo basuh muko ke kamar mandi. Oh selesai muko di basuhnya Gaza yo apa lah makan. Oh Gaza jo apa lah makanlah orang nambah duo. Oh ndak lama inyo sudah makan yo sudah minum mari bertambah malam juo lalalo inyo nambah duo. Oh apa oh lalo inyo nambah duo sedang lalo keduanya sekalo lalo hari siang tando hari kesiang bakuku ayam dalam kandang serampiang surau jamu saji samona abang keduanya itu tando orang hari kesiang. Oh di sinan kalau kok dipandang nampak sepagi itu selesai mandi keduanya naninyo buyong Gazali lapai sekolah apa manambang dengan oplet Oh apa menambangnya pakai oplet di sinan kalau dipandang di sikoinyo nambah duo nanapak lapai menambang nang Gaza lapai sekolah. Oh sedang sekolah lah badan Gaza di sinan kalau dipandang inyo dalam lah sekolah gak sajo badan Gazali. Oh dalam SMP kelas 3 ndak lama pak kita bilangkan biari baganti hari ya biari baganti pakan. Abi pakannya baganti bulan sabulan jo 2 bulan tiba waktu yo jangkonyo tamat lah Gaza di SMP Oh tamat lah Gazalinyo dari SMP setelah tamat dari SMP ijazah dapet di tangan lapor alanyo baba maya lah 20 nyo ambil lapor jo ijazah dicalik nilai badan Gaza codoh luju opak dipandangi ndak ada bangkuan mangko 7 apa ya basuh 8 9 isi lapor ba itu hebat utainyo yo pak. Oh di malo inyo nakkan nilai ranca inyo bahasa nanyo kuasai bahasa Inggris ahli bana tuan. Oh bahasa Inggrisnya ahli bana ba itu badan si Gazali.
Oh ala lainnya lah balik katampe apa sedang di jalan kita bilangnya ayun letang samo lanjut nyo ayun langkah samo jarang baralo gulantik jari baralo gel yang kapalo inyo sedang berjalan juo. Kalau Gaza nangka pajalanan nyo ado banamo pajalanan ara kata tunggang sarupo bayang-bayang nabi pado pai surui na labi samui tapi jak tak namati alu talantung tunggang balik gajah telajang cuy tujuh. Iyo sedang berjalan-jalan juo indah di jalan di palamu kain jauh panjang sambilan lapu talio di barando de lambe lamu di jalan jauh bertambah hampir juo apa tando kini lampir lah nampak rumah badan apa. Satu nampak rumah de inyo lah tiba di laman rumahnya tarui kalabu pintu dibuka pintu rumah gadang satu kunci lah tak buka apa menambang alun balik. Yo tumpak di badan Pak Si Ghazali lah tiba di hati rumah akar ajo badan inyo nyo sapu rumah elo-elo ko ado pinggan nang kumur sarato kali dengan piring ala nyo cuci di Si Gaza Tuhan. Oh alanyo cuci nyo di Si Gaza ba itu kalau dipandangi kok baju cuy itu pulau lah mencuci lo badan ninyo. Oh salah saya menyapu rumah salah saya mencuci pinggan sarato gale dengan piring nan baju lah diandamnya pagi barisuk ka dicuci ba itu bana badan ninyo. Hari bertambah patang juo patang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam anggaran pukul 9 sarato pukul 10 baliklah Pak Si Mentogor Tuan. Oh pulang lagae nyo Si Mentogor talata oto ditampe nyo latibo nyo di labu pintu baca assalamualaikum menjawab badan nyo buyong tadi yo lainyo Si Ghazali. Waalaikumsalam kata Gaza naik lapak kata rumah lah naik badan diri apa lah duduk apa di kursi nang Gaza koyo pandai bana nyo anggap apa sebantu ayahnya. Satu duduk apa di kursi awaknya bakau duduk baru aye letibo di Si Gaza talata aye. Oh dua gale pak sagale aye temani sagale nyo aye putih minum lapa aye talata antalita apa bawa oto minum la aye Gaza buwe pa oh minum la ye pa nang Gaza buwe de iyo aye lata-lata nak tabado sanang hati apa aye nyo minum apa manangi nyo gusuk-gusuk kepala Gaza onde Gaza anak apa yona yo sabantu anak kontan apa bana Gaza oh baru duduk na apa di kursi ayelah siap balataan tiba itu kato badan inyo kok sempat lah nak Gaza na ado alangkah ibu oh hati apa yo Gaza ba itu kato badan Pak Si Mantuan. Oh mandanga katonyo rupo itu bakato badan dirinya buyang Ghazali onde apa dengan bana jan apa menangi pulo le jale di badan apa nanambolan sabananyo manggap apa date rumah nangko
Ho saja do lupa sampai kini alun baru baik si hati walau lah gadang badan ambu. Nana pak bu anggap sabantu ayah jo mande indak na lain do pak badan apa ba itu kato badan inyo jadi ndak ado salahnya ambo bue ayah kau untuk ayah. Oh badan ambo ya pai ba itu kato badan inyo mandanga katoco itu di sinan kalau dipandang honde nak kandung gazana kabanyo manurui jalan cerito mungkinlah taman anda dari SMP matu lapor nak joy jasa. Homandang kato rupo itu barunya ambil di si Gaza iko lapor iko ijasa ba itu kato badan inyo. Honyo calik di badan apa nyo calik nilai badan inyo. Honda ado bangko 6 angko 7 paya basuo 89 isi lapor iyolah galak badan apa iyolah hebat anak apa na Oh iyolah hebatnya badannya anak apa menurut cerita nak guru nambahnya anak apa terlalu pandai bana santiang bahasa kulit putih pandai bahasa Inggris ba itu dalam kata guru. Iyo ko gaza kato apa mandanga kato co itu seketik-seketik lai pak kato badan gasa baru batanyo badan apa. Oh batanyo apa naik kasih Gaza kok yo pandai bahasa Inggris kok indak tua tu nak nong ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu balaka galak badan apa tuan. Oh balaka galaknya badan apa baru yo yakin badan apa anaknya bisa bahasa kulit putih lah pandai bahasa Inggris ba itu kalau dipandangi. Honde nak kandung gazana eko ala sabantu itu barisu angapa saran masuk SMA badan gazana Oh masuk SMA na badan Gaza ba itu kato bapa indak to bilang lamo bana disiko kalau dipandangi. Yonan malam pak semalam itu alala tidur badan inyo sekalok lalok hari siang paginya kalau dibilang selesai mandi ganti baju lapai kagadong sekolah saran gang azama Olah masuk SMA Saran gazanya masuk SMA nak guna dietong-etong lama sedang di jalan kita bilang mandak lama inyo di jalan lah tiba di gaduang sekolah. Satu tiba di gaduang sekolah di sinan kalau dipandangi di saran badan si Gaza. Nyo calik nilai di kepala sekolah iyo manggu-anggu kepala sekolah iyo lah hebat utak anakku. Sajak mulai masuk sekolah coiko nilai badan inyo coiko ponten sajak masuk ndak pernah tinggal badan inyo juara kelas badan gang azama Oh juara kelas badan Gaza itu kalau kau dipandang ndak guna to bilang-bilang lama lah diterima badan Gaza masuk SMA.
Oh kelas satu onde tuane de inyo ala ditarimo babali inyo na baduo bakato apa sekali onde nak kanduang gazana kapaan tanang ko balik ke rumah atau manambang samojo apa oh mandanga katoco itu oh apa dengan bana di samping apa duduk di mungkoko badan diri apa biarlah ambo bawa plet pai Mabialah mopa ba oplet di sinan kalau kau dipandang lah gazan ka menyupir oto di sinan ninyo buyong gazali sedang menyupir oto tadi membawa oplet badan ninyo dicari juo pak penumpang oto sedang nyo jalan kelason babuni kok dilihat kelason himbau mahimbau dayu mandayu kelason oplet. Ado nama nompang pa ado indah ado anak muda gadi rancak naik kate oto badan ninyo manompang ke oplet nyo kapai ke daerah Tanah Abang nyo perhatian di nanggadi ndak tanggung gagal supir oplet lain ndak sase na muda koma Mabakato inyo nanggadi tadi nyo geser duduk pada kek mungko di sinan kalau kok dipandang na ninyo sedang menyupir oto nyo ambil bana bangku di belakang supir di belakang badan gazabana bakato nyo nanggadi tadi onde abang na supir oplet abang membawa oplet bang tiu hari abang menyupir oplet ko bang bakato inyo sekutiko kato sampai gazaman jawe iyo dia abang menyupir oplet tio hari membawa oplet calik saja mere oplet nangko tetap nyo abang dia supir oto iyo oplet 01 ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu sinan menjawe rang nanggadi onde abang dangakan bana kok boleh bang ambo batanyo abang kok bang punya oplet atau storan atau bang rental ba itu sekali katoinyo kato sampai sabantu itu oplet kok bukan abang nampunyo oplet storan yo bareng rental di Maiko oplet dia oplet rentalan ba itu bana katoinyo store sekali 2 hari dia datang sekali 3 hari ba itu sekali kato gaza menjawe inyo orang nanggadi kok coy ko bangai badan abang pado mambao oplet belok kota awak butuh tenaga bana ambo manggale di Tanah Abang elo abang paijo ambo manggale baju di Tanah Abang bara gaji awak magi bang Mabara gaji mabang awak magi mandanga kato bantu itu di sinan buyong gazali lah galak mani badani nyonde adik dengan bana danga kato dia semaan buni ambulah kontrak dia membawa oplet ndak dapet dia ali-ali lai lah sanang karajo iko dia
Lasanang dia karajo bantu iko beko abang karajo ditampe adik manggale pakaian gale baju beko nandak tawai dia bang tawai nandak tepacian dia bang tepaci berang adik beko kabake abang mandanga katoco itu jawab penerang gadis siangi batang nyobang besan yang tigo asa bang datang mamaci sase awai dan diam sa hajo bang Sase awai nyo awak diam saja nak kaberang do kebake abang mandanga katorang nangadi tadanga di apa sadang duduk di sabalanyo iyo apa dari si Gaza balakak galak badan apa mandanga apa galak balakak lah galak lo nangadi tadi manga balakak apa galak apa Kato sampai apa menjawab ndak itu dona bagala ala biasa saja salah pangaci na Oh dek lama otak kama otak tibo nanggadi di tanah bang Onde abang dan supir oplet sainggo eko bang ambo manompang kondak lado pala tibo di tanah abang kondak paralu membuka kadai namu di ate oplet salamonyo ba itu kato orang nanggadi namu dia te oplet nyo sari kini ba itu bana katoinyo mandanga katoinyo turun di sini ndak bariak dorem dipijaknyo ndak bariak gas nyo kanduan lah baranti saja bang kok tahu baru bakatonyo abadan ranang gadis sialaknyo anak sialet kambang labungo ditubi batu pandai abang bang memijak rem jo makan buan gas oplet lah tataga mangkonyo tangan au bang Oh tumpak de inyo nang gadi tadinyo yo sayang bana kok dipandang yo elok bana bantu badan si Gazali kok iko dapet urang nang kamaunian kadai awak maunian toko kadai baju Allahu Rabbi lako anang katau ba itu dalam kato hati sinan bakato ranang gadi nyo ambil piti 100.000 iko bang piti ongko soto Kato sampai serupo itu maalun badan Gaza tadi awak itu baru pak kamandapet penumpang deko iko lah dia piti bagian jangan piti sekadang iko lah dia nak dia gen piti 20.000 nak doang balik itu sekali kato Gaza dialah dia ongkos ndak babaya ambil saja lah lihat piti dia ndak ada balik dia abang do beko lah mula tagak sikoko lain lo kecil urang beko kan berang lo abang beko di urang awak itu sekali kato Gaza kato sampai sabantu itu menjawe nyorang nanggadi tadi mandata bang mengkomandaki lianata mudi anata kambang labungo dan nantenggi dia landak babalian bang piti nak nyolai galak manilah bang gak sabua dia ndak piti
piti balik langai bangai Mamandang katoco itu disinan katonyo kok dipandang makato badan Ghazali leswana dia satu betia dia banyak lebih lama kugi dia kau itu sekali kato badan Gaza onde abang dengan mana lebulie bang awak batanyo kabake abang siako gala dengan namo Kato sampai sabantu itu menjawe badan Ghazali galayo namo dia nambah tanyo awak buru namo nda elo tapi dia nambah tanyo buru jo elo bakawan Ambo banamo ziga zangali di Yo awak banamo nyo abuyong Ghazali Gaza panggilan kawan-kawan keto sampai sebantu itu nekok Gaza labangan namo abang sesuai namo jo bantu awak elok namo la elok Ba itu bana katoinyo di sinan bakato lolai badan Ghazali ko namo abang adi lah tahu mana mo adi sialo boleh samo tahu namo besu antado bertamu jalan gaya anta telajang sedang bersisi lalu gaya boleh dapet dia abang manyapo kato sampai sabantu itu kok namo ambo nan abang tanyo sesuai kato abang tadi awak buruk namo nda elok tapi de abang nambah tanyo buruk jo elok bang bakaban ambo banamo pieri kama Kalau sirika dia namo adik sesuai namo jo bantu namo elo awak lah kami ba itu kato si Ghazali bertambah lulu hati lika onde dia kandung rika dia ambil lah piti ko balik dia abek ko menyasa badan dia kato sampai sebantu itu menjawe badan sirika tambah ko bangai ongko soto apa kurang piti dia bang biana rika kamagi kondak tagaan oplet sari kini storan oplet rika magi asale namu dakeri Ika bangai Kato sampai sabantu itulah jadi dia 100.000 abang pail dia kato reka Oinyo barangke nak nyolai kato nyori kata dia abang pail sirika tinggal tirika dandam dak sudah kato sampai serupo itu bakato badan dirinya buyang Ghazali onde dia kandung rika dia asa nyawa di kandung badan calik saja lah mere oplet calik lah mere tu maju angkonyo oh iyalah opletnya 01 itu oplet abang membawa ko ada rika nak naik oplet ambil lah oplet 01 tu dia
Yo ambillah oplet media 01 di sinan kalau kau dipandang maka to badan diri rika abang dangakan bana bertanya rika bake abang. Ado ko bang nomor HP abang atau nomor telepon rumah kato sampai sebantu itu. Homa jawe badan si Gazali onde danganlah diri kajan kan dia telepon rumah bayem pun abang dak punya jana dia untuk bali empon pambali bare indah angado dia. Oh pembali bare dia kami ndak ado ba itu kato badaninyo sinanyo rika kabakaton de abang dangakan bana alaman abang di mabana tolong catatkan ke buku ko mandanga meminta alamat di sinan apa kamagi nyo ambil kerate tadi nyo catat di apa elo-elo nyo agi alamat rumah. Batanyo bang rika bake abang nomor bara sepatu abang nomor bara Sarawak abang bangei. Nomor bara bang Sarawak bang kato sampai nomornya lagi nomor sepatu ala pulo inyo barangke nak nyolai inyo pai sirika tinggal batambang andam olah hati lari kai. Obat tambahan mati rika oto bajalan nak nyolai. Dibilang nasib badarika sailang hilang nyoto gaza mangko barangke badan rika. Omangko barangke badan rika oto hilang rika bajalan barunya buka toko elo-elo. Dibuka toko kadai baju sedang membuka toko tadi selesai tokonya buka nyawai baju nanado lah jale baju nyawai raso Gazali dia ada. Apaan mai Oraso Gazali nyo di hadapan perasaan dak lama lai awak lah jale seorang diri ba itu kalau kau dipandang dak ado nan seru oleh nan dia wai baju dia wai Gaza nampak Sarawak dia wai Gaza nampak kerudung dia wai cuy tuju dia wai nyotong watu mado nan di kadai serato patung-patung tempe terletak baju lah raso Gaza apa nan terpegang batambah lulu Atirika yuna di sinan kalau kok dipandang ho ala kato badan rika ho bajuntai duduk tapi batu kambang bungo di tengah sawah ke tanah jatuh sularonyo ho bedo bapasan pae jorang lalu inyo pai awak laka tinggalakan dampik kama dia salamonyo dia. Osinan tinggalan badan rika to sabui badan si Gazali sedang menyupir otoju. Inyo yo pandai yo penompang cie kece nyo galak bagu membatambah yang penonton turun patambah yang penumpang oto ba itu kalau kok dipandang.
Mencalik karazonyo badan Ghazali lah galak malenga badan apa ko acoknyo Ghazali ko membawa oplet ambo ado-ado sajo dapet minantu capek baik tukang atom olah badan lah apa di sinan kalau kau dipandang hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam lama harap balik otot tadi yo la oplet sekutiko baduonyo yo apa yo sadang di hati oplet juo bakato apa kagama Ghazali onde Ghazali anak apa besok ndak boleh lagi menyupir oto ndak boleh lagi membawa oplet mendangar kata coy itu menjawab badan Ghazali onde apa dengan bana kok sebab karenanya maka ndak boleh bawa oplet pak oh mangko ndak buliang dia apa membawa oplet lain kuacuang membawa oplet belok kota beko nak jadi nak masih sekolah terpengaruh sekolah Gaza beko dapet minantu Gaza oh badan apa oh negazang mandang katonyo rupo itu di sinan kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nak perlu to bilang lamo bana onde apa dangakan bana kok itu lo nang kapak camian kok itu lo nang kapak takuikan leco bidadari pak datang dari langit merayu badan diri Gaza maumbuk badan diri Gaza honang Gazalun kata rayu nanawalun kata bujuk masih takkan pasan mangane pa Mama si tekana apa pesan mandi setarik nyawa ke kepai selangka nyawa ke barangke bau manat mandi ke Gaza bambu manat inyo mandi awak itu pasan dari ayah mana sepadi nyoi duit sesusah duit mandi ambo ndak boleh perai bersikola wakatu mande kamaninga na mande bapasan cuy tujuan de nak kandung Gazana abana nak rintangan duit walaupun kami tak sidaka ilia jalan sekolah taruh yang lanjuan itu umanat mande kandung umanat alun lopak kakalupo ndak kabadut to jo mande kang azapa mandak kabaduto dopak jo mande Gaza ba itu sekali kato badan Ghazali mandanga kato rupo itu lasana ngati badan apa jawaban badan apa kalau pilagam kababelo katukorana dalam rembo kok laco itu nak nangkaelo
Perei sekolah baoto na Dek lama otak kama otak nampak orang menjual goreng nyobali goreng di si Gaza. Bali goreng awak pak kato Gaza tiba di rumah boleh ubuyak ya kopi pak ubuyak ya mani kita makan goreng berdua buanak baik itu sekali kato Gaza. Kato sampai apa menjawab Bali lah nak goreng nanado tiba di rumah kita makan awak buwe ayat tema hani na Alala turun badan Ghazali nyobari goreng sekali seto nyobali goreng di Gaza lah sudah membali goreng nyo naik balik ate oto lah marah nyo balik nak lamu nyo di jalan sampai ke rumah samojo apa otuane Oh satu latibonyo di rumah otot telata ditampenyo lanai rumah badaninyo latibo di hati rumah Gaza lapuanyo buwe aye temani latana Oh dakela apa mulala makan gepak goreng nanado menanga keto di Gaza lanyo makan goreng nanado. Oh sudah memakan goreng tadi onde Gaza anak apa mula tidur nak badan awak besok pagi yang ke sekolah ba itu keto badan apa. Oh kato sampai sebantu itu ala tidur badaninyo sekalok lalu arisi yang paginya kalau dipandang nan apa membawa oplet betlok kota nang Ghazali paisi kong lama Manang Ghazali nyo mapai sekolah indak di siko kita bilang naninyo ala bersekolah ma duduk di SMA kelas 1 sedang sekolah badaninyo maalu ninyo Gaza bersekolah kok dicalik lah pakaiannya bersekolah awak lah jale orang dak barado lah jale awak orang miskin dipandang kawan sama gadang sepatu bermode-mode kok tas pun cuy 7 tapi kok badan si Ghazali dicalik baju nambah pakai ala hurabi nang kata
Di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lamo-lamo bana sehari jo 2 hari dalam SMA kelas 1. Memang yora di sinan kita bilang kalau orang nan samo sekolah kawannya orang berado kesadonyo nan samo salokal orang bapiti orang berado pai sekolah pakai onda do jotonyo sekalian. Kalau nambah dan si Ghazali naik oplet pai si kongolama manai opletnya apa sekolah indak dibilang doa lama bana jadi adolah kawan samo-samo selokal sombongnya halah hurabi tuan alas saja nan tahu kok baga inyo nan baga kok cadik inyo nan cadik kok kayo inyo nan kayo ba itu bana kawan tadi. Siako namo namu dotu siako namo pajatu nan dipandang nan samo kawan si lokal si kicen anak kampung Malang ayu ma masih kicen anak kampung Melayu kok pai sekolahnya joto mewah ba itu kalau dipandang sombongnya bukan kemain coy itu kalau buyang kicen ado harinya asa kuti bola pelajaran yang paling sulit di sinan kalau kok dipandang bagantian guru nanti bo indak nan jale seorang duo manjawe buyang si Gazang alima manjawe buyang Ghazali tapana kawan samosa lokal dicali badan Ghazali kok pakaian lah sebang tasnya jangan disabui ju tapi kalau tak pajako utak dicali elok bana ba itu kato kawan awan mancalia inyo manjawe tadanga di kawan samosa lokal diam sagalo kawan-kawan mandanga inyo manjawe tangango guru menangakan di sinan kalau dipandang tapanggi badan Ghazali tapanggi tagak kamu konyo panggi di guru tadi onde nakkan uang Ghazana tunjuan lah kawan banyak nan samo lokal mandanga ketocu itu lah nyokawan di Gaza halima Olahnya kabarnya di Ghazali di sinan kalau kok dipandang selesainya mengaban lah duduk di bangku balik di sinan kalau dilihat Oma aluninya buyong kitchen tadi nak tabado di sombongnya inyo nampak yang sombong dalam lokal kok cadik awak nan cadik kok pintar awak nan pintar kok kayu awak nan kayu kok gagah awak nan balagak gagah
Paso dake jo buyong tumanyo tadi di sinan bakato badaninyo. Onde dangan lah disobat samosa lokal. Dangakan bana di Ghazali cuy ko hebat badan Ghazali beresu awak dake duduk pindah bangku kita dahulu dia. Pindah bangku awak dahulu di sinan kalau dipandang dak guna to bilang lama bana. Agak saja di badan inyo maalun buyong Ghazali de hebat utak badan Ghazali tak ambil ketua kelas ba itu kalau kok dipandang. Abi sehari itu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan sapakan jodoh pakan abi pakan baganti bulan sabulan jodoh bulan. Awak di dalam basikola di sinan kalau dipandang sedang di dalam SMA kelas 2 anta Malang anta nyumuju lah Malang badan Ghazali. Apa tandanya Gaza Malang awak sedang dalam SMA kelas 2 tumpak de apa si mentogor lah sakit badan diri apa batuk-batuk keluar darah menyupir nak taluk lain tuan. Oto nak taluk lain bawa oplet ba itu kalau dipandangi tak bisa lain liau menyupir di sinan kalau kok dipandang mengecek apa kebake Ghazali. Onde nak kanduang Gazana jual awak kekamakan jual kadibayi nak storan oplet apa sakit sebantu iko ko apa lah batuk darah serupo iko lah wajar saja nak batuk darah yo nak. Siang malam nak apa bajago yo nak bambun tiup malam umur dake 70 lah wajar pulo nak apa sakit Gaza. Olah wajar pulo mana apa sakit-sakit jual awak nak kakak makan mendanga kato coy itu bakato badan si Ghazali. Honde apa dengan mana ko itu jangan lo apa pikirkan. Jangan itu lupa nan apa pikiran kok masalah oto nangka dipikiran masalah storan oplet nangko. Honan apa tanang saja di rumah biarlah Ghazali bau sao. Gaza bau oplet ke rumah sekolah kok lah selesai Gaza sekolah baru menambang badan Gaza yo pak. Mencari storan untuk oplet kau untuk biaya badan awak. Coy itu kata pai si Ghazali tuan. Hoba itu kato badan Ghazali mandang kato badan anak menangi apa si mentogor onde nak kanduang Gazana. Merasai Gazana badan anak apa yo nak. Awak baru nak dalam sekolah balik sekolah ke Manambang dak ada orang do nak bantu itu. Mandang kato badan apa onde apa sayang juga yo pak. Jangan itu lupa nama pikir nasalai badan apa sehat biarlah Gaza bau sao apa nak boleh lagi bau oplet biarlah Gaza pak. Menggantian yo pak di rumah saja lalai badan apa pak
Oh di rumah saja lalai badan apa menanga katoco itu dak liau mengecek talabi-labi menangi terlalu lama bana la batu lo apa babalik la batu lo siman togor balik keluar lo darah dimuncung. Oh mencalik darah keluar meratuk badan Ghazali. Onde apa sayang juga saja apa mengecek juga batu darah lupa. Oh apa balik apa oh jangan apa menangis juga apa oh ibu apa di badan Gaza apa kok sempat apa inado pak kemaga zaka kapai apa sabantu ayo mande kok mana pende apa oh biar harapan badan Gaza apa itu kato badan inyo Gaza menangi awai apa Tuhan. Holanyo abe andara dimului nandara tibo di lantai nyolap di Gaza elo bau lalo pak badan apa jana apa mengecek juo beko banyak darah keluar. Hondak guna to bilang lamo bana inyo lalo apa tadi sawakatu apa sedang lalu Gazanyo ado di sampingnya. Oh sakalo lalu hari siang paginya kalau kok dipandang dibilang hari pagi-pagi nang Gaza kapai sekolah jo oplet pai sekolah baju ganti alanyo bau Tuhan. Oh baju gantinya ala nyoba meminta izin Gaza kapa onde apa dangakan bana Gaza pai sekolah Gaza membawa oplet pak nak nyolai. Oh balik sekolah Gaza menambang ma itu kato badan inyo bakato badan diri apa elo nak Gaza menambang jangan sampai terjadi pelanggaran. Kalau terjadi pelanggaran jual hutang ke dibayar yo nak. Hujan untuk pembayar hutang Gaza pau be apa pitina ado dana kok tando bepi bantu orang lapai ke doktor di rumah sakit lah bapa reso badan apa mana mandang kato bantu itu kato sampai Gaza menjawe kalau nang kato apa umana di badan apa setiti ambo lawikan sabingka ambo gunuangkan kato nani ndak kabarang maka kalupo. Oh barang ke Gaza nak nyolai barang ke Gaza dari rumah pai sekolah badan inyo Tuhan. Oh pai sekolahnya badan inyo indah to bilang lama sedang di dalam bersekolah di sinan kalau dipandang. Oh awaknya sedang bersekolah sudah sekolahnya menambang itu kerajo badan Ghazali membawa oplet belok kota cuy itu kalau kau dilihat. Hotio hari sabantu itu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan sebulan yo 2 bulan lah 5 bulan bantu itu balik sekolahnya menambang kau sakit apa talabi-labi. Ado harinya pak sekutiko di sinan kalau kau dipandang malam tu tapek malam minggu iyo Gaza lambe babali mangkonyo lambe pak Gaza pulang barisu hari-hari minggu tentu gak balabi awak menambang barisu perai bersekolah tentu baliknya lagak malam. Oh di sinan kalau kau dipandang Gaza pulang anggaran pukulnya sebalik malam satu talata oto ditampeknya.
Oh satu talata otoritampe ala dibuka pintu rumah maimbau badan diri ama badan Gaza oh apa dangakan bana Gaza lah balik pak di manambang oh nanapa indak menjawe lain ndak ado apa menjawe tarwi nyoturwi masuk kamar nyo calik bana elok-elok kira nyo lah pendek apa aja lula bilangan sampai lah meninggal apa si mentogor hodek lah jali manso meninggal maratok badan si Gazali ndak ado ibu badan apa betinggan Gaza pak sama seorang baik obat tinggal Gazali apa sama seorang Gaza sedang sekolah awak sedang pendidikan bantu iko harapan kebake badan apa keganti ayah jomande kini apa lah pendek pulo kini apa lah mati pulo ya pak dulu ayam bo meninggal ya pak sudah itu mandelo mati pak dapet pai jo badan apa keganti ayah jo mande kini apa lama meninggal pulo lama lang nasib si Gazali opa marato badan Gaza Tuhan Ode inyo marato tengah malam datang tetangga badakatan dek pintu sedang terbuka naik tetangga badakatan ado kalaki ado padusi baru bakato tetangga bakulilim onde Gaza anak kami dia kona menangi-nangi yona mandang akato urang batamnyo batanyo kabake Gaza onde apa sarato ete cali lapa elo pandang de apa masuk kamar yo pak ambo pai pak pai menambang membawa oplet belok kota mencari piti kabalanjo untuk storan oplet nanado babalik pak awak ke rumah pak meninggal bantu iko yo pak hati siapa pak nak kaya ibu Tuhan nyo calik bana nyo de urang namanya iyolah urang betetangga nyo pandang itu buahnya badan si mentogor kiro nyo iyolah mati di sinan kalau kok dipandang nyo ambil tangan si Gazali yo de urang nyo namanya onde nak kanduang Gazana jantangi cuy itu bana itulah samo tu mana kesadonyo segalo kito ate duya ate nyo barang nambah nyawa tetap nyo kito kekamati balik ke kampung halaman awak nanawa nak tinggal ate duya cuman menompang sementara amanah titipan Tuhan ba itu kato badan inyo kato sampai serupa itu menjauh badan si Gazali Tuhan honde apa sarato ete sarato udah namanda ngacukwi joni nana doa teruma mangko manangi badan Gaza mangko Gaza manangi nangi mangko tangi sabantu iko ndak sekali dopak jo dua kali pertama nyo ambo dalam sekolah dasar meninggal ya konten ambo tamat awak sekolah dasar meninggal mandekan wang ambo ya pak sudah itu ambo barangke dari rumah jadi pengulung ilia jalan batamu jo badan apa kau menyelamatkan Gaza nyosaran Gaza sekolah taman SMP badan ambo kini dalam SMA kelas 2 dape apa meninggal pulau hati siapa pak nak kai boy pai
itu kato si Ghazali Tuhan. Oba itu kata badaninyo menjawe urang nambahnya. Itu ujian mana dengan satu menandohan kita cucu Nabi kuat ndak menampung cobaan. Itu ujian dengan kuasa jo alhamdulillah. Oh kita jawe na Ona ada ibadah oh badan apa ndak ada sangayang kasih gaza leo seorang cuy ko ambo indah oa doba mangande ambo ndak ngado badusana apa sebagai oa ya jomande ambo di dangalam basikola tapi apa yo pa. Oh meninggal pulon apa mencali inyo lama nangangi nama nangiyo biong gazang ali orang banyak mah cali inyo orang banyak lah hato pulon de nak kan wang gazana ejan tangi otah labi lang abinda elok dona sabantu itu mambaban kan kabake ma hai nak kan duang gazana oh gaza sayang pak kabake apa sayang juga zaba oh dapet gaza apa tinggalan duduk bangai la ilaha illallah yuk kambang bungo di dalam rimbo diambil anak orang ditelui Tuhan alayu indah ado di bo nyawanan sayui nambah japui ya alai kole mana
yang atuna lagu kucikuana ujian bagi dia sama mati awak daripada talo dengan salah baik. Oh sedang meratopa badan gaza sayang jua wadah orang mencari bersama-sama o tuang angai padi pangai honde o gazal bali pak di mana bang hikoma goryong molen mapa gazal balian kau tu apa balik mana bang yo ba dapat apa meninggal pulau oh apa kau yang malam baru dua lalai la nak to bilang lama banari bertambah siang yo. Oh paginya kalau dipandang baik kamu mulai bermandi. Oh bakato badan gazali buat te mamalu apa buat to mamalu badan apa moi kui mandian apa te Omandanga katonyo di gazali onde nak kanduang sayang kami jani kui lolai mamandian apa beko kanai nak kanai ye matolai kotan di gazali mencali apa komandi ba itu katoran banyak Omandanga katorupo itu inyo menangi juo tadi banyak lah minta membana kami ke gazali jana tolo memandian apa mencali nak bagai nak cali apa mandi nak cali nak badan apa hojana tolo lain nak memandian beko kok kanai ye mato setitik kanai ye mato ba apa dia nyona oh my apa yona ba itu kato orang nan banyak Tuhan oh mandanga ketoco itu ndak jadi gaza tu mamandian banyak sajo nama mandian balimo mengalang liau cie di kepala cie di kaki cie di pinggang tiga di pinggang ba itu kalau kok dipandang oh indah to bilang lama bana salah say mainyo mandi sudah mandi agi kain kapan oh barunya mai sumbayang ila sudah mai sumbayang di bawah ke kuburan Tuhan. Oh baru di bawahnya ke kuburan ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lama-lama ndak perlu to etong lama bana.
Ho sampai kapandam si kuburan satu tibo di pandam kuburan nan mai alarang jawe lah masuk ke dalam kubur satu bagole di lubang lahat mulai ditimbun mai tadi satu mulai mai ditambun nampak di badan si Ghazali marato Ghazali mapai idake kubur tuan Omarato Ghazali nyo ada ke kubu ujian apa lako banana datang coba anak-anak ko nanti bos setio orang nan disayang tetap meninggal ada ke awak wa itu kato badaninyo yo ujian ndak ada sabare iko ndak ada nan sabare iko ba asalanyo pak tamat kan nambo sekolah tamat dulu gaza kuliah lah jadi dasarnya jadi tamat kuliah kok meninggal apa nak gaza ndak ba itu kata badan Ghazali kini apaknya ala meninggal nanambo dalam SMA pak kelas 2 kan naik sekolah 3 dapat apa meninggal pulo tuan Oh dapat apa meninggal pulo ndak paralu to etong lamo ndak guna to bilang lamo bana Ho salasai mai rang kubuan Nam banyak babalik pulang nang Gaza lah balik pulau aye mato badarai-darai meninggal mai Ho badan apa Indak to bilang no lamo bana nak guno dietong lamo Oh sampai ke rumah badan liau lah di sinan kalau dilihat lah doanya balik bukit selesai doa babaco Oh nak banyak lah balik tinggal badan si Ghazali abean rumah elok-elok di barasian rumah nang kumua Nama aye nata serak la nyola pabe tinggal badan sama seorang aye mato dari badan arai oh Tuhan Oh yo narinya sari tu hari malamnya kok dipandang Lalalo badan si Ghazali awak tekalok mimpi tibo Yo ala mimpi badannya rasa batamu nyo apa tadi yo apa si mantogor Ala kato badan apa bapasan apa ke Ghazali sepadi padinya hidup sekolah jana Oh perai lapolo Jangan baranti anak apa basikola tarui nak badan basikola kok lah tamat nang dari SMA ba acaronyo nang kemungkinan pokok badan nang berkuliah Ba itu kata mimpinan sado mimpi sampai nyo tersinta inyo sinta tekan pulau sumbayang ngurang di Musa ngaji Sumbayang lainnya di musaji di sinan kalau lah tadanga orang sumbayang di musaji di sinan inyo si Ghazali
Inyo lah jago bantu itu baru nyo jago dari lalu nyo ambil sekali ayi uduk satu nyo ambil ayi uduk nyo ambil lo lapik Sumbayang badan si Ghazali Sumbayang 5 waktu kabilat kabatula Di malu awak tak karindu Jo apa badan bapingi sama Mada inyo ala nyo sumbayang subuh selesai nyo pas sumbayang subuh lah sudah inyo sumbayang dibaca doa sekali meminta inyo kanan satu nyo kambangkan tangan keduanya. Hei ya Allah yang pengasih ya penyayang dangakan bana dia Allah dangakan bana dengan kuasa da'ala doa badan ambo. Dek karano ayah jo mandela maningga sarato liau pak simentogor ko ange liau minta dingin kok dingin liau minta sajuk kok sampi tolong lapangkan hilangkan asap-asap kubur hilangkan asap dalam kubur ba itu kato si gazang alima Baba itu katonyo Aziz Ghazali di sinan kalau kok dipandang ndak guna to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana di sinan badan dirinya deklah sudah inyo sembayang duduk lainnya di kursi sadangnya duduk ju ibu hati lain ndak tabado Di malu hati Ghazali pak nak kaibu Nam biasonyo sadang duduk apa maimbau dalam bilik Apa maimbau dalam bilik kini ala siang lo hari lah kapai lo pa inyo basikola nanapa alun maimbau mangko ibu hati Ghazali abi hari sari itu abi hari baganti hari lasapakan sudah meninggal baru datang nampunyo oplet batanyo bake Ghazali Onde Ghazali dangabana pak batanyo ke Ghazali Apo Ghazali ko membawa oplet Kok Ghazali nak membawa oplet tu fotokopi SIM tentu apa pacik fotokopi SIM dari Ghazali Mandanga kato bantu itu nyo fotokopi SIM di Ghazali Iko ma fotokopi SIM ambo apa Maiko ma fotokopi nyo si mambo sia ko nampunyo oplet tu sekutiko na nyo tambangkan di Ghazali Oplet apa tu pak kok dipandang kok banyak indak banyak bana seketik ndak seketik bana anggaran 30 buah liau tu mainyo nampunyo Sia namonyo pak nampunyo to bana moliau badan singika ma Bana moliau apa sika di sinan kalau dipandang lanyu ambil fotokopi SIM tadi kini lah badan Gaza melanjutkan bawa otostoran sekali 2 hari kadang-kadang sekali seminggu Mbak itu kalau kok dipandang indak to bilang lama ndak guna to etong lama bana disiko kalau dipandangi Abi hari baganti hari Abi hari baganti pakan sepakan jodoh pakan dalam menambang basiko lama
dalam menambang nyoba sekolah di sinan kalau kok dipandang ndak paralu dihitung lamo ndak guno dibilang no bilang lamo di sinan kalau dipandang agak sajo di badan ninyo tadi agak dek badan ninyo tu masa kutiko nambah namo Buyung Ghazali ado harinya sakutiko awak lah jale malam minggu menambang tantu sampai malam dek lah malam mari dipandang anggaran pukul 2 balik kaman jalan ke pukul 1 inyo alun yo kababalik duduk yo kawan ka awan Duduk jo kawan-kawan itu kalau kau dipandang hari pertama malam jua anggaran 1:30 baru balik si Ghazali. Oh baru babaliknya si Ghazali di sinan kalau dipandang oh sadang deinyo sadang jalan sadang marah kababalik nampak oto sadang tetaga baranti di tepi jalan dipandang oto tua, oto mewah baranti di tepi jalan orang bamanung dipandangi nama bamanung anak gadi rancak sedang bamanung tepi jalan di sinan kalau kok dilihat ndak guna to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana oh di sinan mainyo badan Ghazali baranti Buyung Gaza tadi seto barantinyo sekutiko lah turuninyo dari oplet seto lah turun dari oto oh batanyo sekali si Ghazali onde dek kandung namudoi dia baranti dia tepi jalan rusak kok dia oto dia anan salah padoto ba itu kato badaninyo kato sampai sebantu itu onde abang dengarkan bana yo bang oh mangko baranti bang tapi jalan oto nak namu idui nak namu lai oto idui di idui ani ndak nani idui api nyobana bang nan tak masuk tuan oh api nyobana bang nan tak masuk hari ado bang pukul 2 malam bawa telepon apa jo ama api ndak aktif cik jo telepon rumah ndak jo ndak ado na masuk do bang cik jo lapanin awak dibuenyo hari malam sebantu iko ketakutan badan diri awak yo bang oh mandang kato rupo itu di sinan kalau dipandang manyo dia kontak oto kok kontak iko bang kontak oto nyo ambil sekali kontak oto nyo cubo di badan Ghazali Dio apinya hendak masuk di sinan kalau dilihat di pareso na wajar di pareso nang kapatui nang kanyo pareso ho dari jam 2 kok dipandang ndak jo namu toko idui sinan bakato si Ghazali onde dek kandung Ghazali batanyo awak bake adik di makot tinggal badan dek kandung yo dia
Odi kok tinggal badan adik kata sampai sebantu itu kok tinggal bang nang kabang tanyo yo bang. Hondak bara jauh deh bang dari siku anggaran setengah jam paling lama tinggal wak di Jati Wiringin bang. Oh tinggal di Jati Wiringin ba itu bana katoinyo mandanga katoco itu. Oh tunggu sabanta di kandunge abang cali tali dahuluan tali ado tali dalam moto ko ado tali beko tabawa wa elo sajoto ke rumah dia. Nampak kok selamat adik balik hari bertambah dia malam jua pareman banyak nanjai beko sansaro. Orang nanggadi di Obek sansaro orang nanggadi ko abang tinggal sama seorang. Oh kok datang pareman banyak, kok datang pareman anak begala dia bunuh otonyo ambil sianyo orang kaditu. Onyo tak cari tali di gazali kabetulan bananyo nasib elok lai ado tali babao. Kodek tali sangat kasabananyo kabeanyo katampe di balakangnya kabean lo kamu koto le pandai adik menyupir di balakang kau nak boplet kau dah di awak itu kato badaninyo. Kau kata sampai serupa itu kau membawa tu di belakang adik dah pandai do bang keto nang gadi biarlah oplet awak. Oh bang biarlah oplet bang awak bawa mendengar kata bantu itu di sinan kalau kau dipandang agak saja di badaninyo. Maalun badaninyo tadi onde dek kandung namu doi ko iyo ka membawa oplet elok-elok dia membawa oplet adik biasa membawa to mewah. Adik biasa membawa to belok ikut ko oplet dia belok kota agak beda rasanya pada to nerancak ko ba itu kata badaninyo hati-hati dia adik menyupir rasai-rasai dia oto nangko yo dia. Oh mandang kato rupo itu jadi bang keto nang gadi sinaninyo membawa oplet tumpak di badan si Gazali inyo membawa oto elok tuan. Oh di sinan kalau dipandang ala-ala jalan oplet tadi. Oh baelo tu orang nanggadi sedang di jalan kok dipandang anggaran pukul setengah sampai ke rumah. Orang nanggadi pak Oh sampai ke rumah orang gadi di sinan kalau dipandang kironyo apa jo amanyo lah mati apa ketakutan lah came ama kagama. Oh hari alas
setengah ampe nana lum balik nampak oplet baranti di laman rumah sarato tonyo nanado. Onyo bukaan sekali pintu disapam nak tabado kayo ayo mandenyo ma itu kalau kok dipandang nak tabado gadang rumahnya yo gadang rumah mandera nang gadi serato jo ayanyo tadi pakai sapam ado pembuka labu. Ba itu inyo ranang gadi seto nyo buka nyo paga tadi nyo buka jeruju paga seto terbuka jeruju paga wakato nang gadi kesapa masuk anoto badan ambo eloto bersama-sama wa itu kato badan inyo keluar noto baru apa tolong di eloto ambo bakato inyo sapam tadi jadi nona kato sapam ba itu sapam mengaban. Oh baru bakato si Gazali onde dangan lah dia elo abang balik lah dia kato badan Gazali kato sampai nyo manjawe abang lumbuli balik ala naik ke rumah abang dongolu bangai. Oh naik ke rumah bang abang dulu mau tawa juaya jo mande mau tajuma dengan apa ba itu kato badan inyo di sinan kalau kok dipandang onde dik kandung namu doai lain dak baa di badan mande adik lain dak baa di badan apa lain dak baa di badan nama ba itu kato badan inyo. Ho mandanga kato rupo itu alo salahnya bang awak mau tabang lapaya menolong awak. Ho di sinan kalau kok dipandang lah masuk ke rumah orang gadi batamu juaya jo mandenyo kato badan diri ayah. Dia koto nak badan awak onde apa sarato ibu onde apa sarato mandela malang tibo di oto. Oto nak namu idui api nyobana ndak masuk untung ado abang ko baranti dak ke ambo sadam taga untung ado liau menolong ko tak lasangan saila oh apa ola anak la apa kota lasan saya na apa menanga kato cuy itu osinan makato badan apa onde nak kanduang namu doai naik ke rumah rang nanmu olah naik ke rumah badaninyo setelah tibanya di rumah lah duduk dake kursi ayat talata di pambah antum Wahai talata ate meja barampe inyo samo duduk nancie mande jo bapaknyo nancie inyo ranang gadis serato badan Gazali onde nak kanduang namu doai minum lah dolu aye talata bekonyo awak bercerita kato sampai serupo itu nyo minum aye di Gaza satu nyo minum aye tadi baru bertanyo apa sekalian onde nak kanduang nanelo hati nak kanduang menolong anak apa bertanyo apa kena mudo siapa kala anak dengan namu o kato sampai sabantu itu onde apa dangakan bana kok gala apa jo namu na bertanyo yo pak Ambo banamo Pak Buyong Gazali Gaza panggilan dari kawan Gaza panggilan di namanya iyo samo membawa oplet ba itu kato badan inyo kato sampai sabantu itu
Ho bakato badan diri apa onde nak kandung namu doi namu apa ang bulie nak tahu pulo yo nak ho namu ang di apa ala jale nak jale diang namu apa dengan ibu apa banamo buyong rampi kalau nan ibu kok ditanyo banamo si upi emi ho kalau nan anak badan apa banamo upi merdalena sadang SM anak kelas 1 na Obana mau piena mardalena ba itu kato badan ninyo la jalena mo kasadonyo apa nyo banamo buyong rapi mandenyo banamo piemi mardalena namo anaknyo untung saja nak gaza menolong iku apa tadi jo ibu lah mati apa ketakutan di maku anak sebanarnya tapi dek gaza nampak menolong dek lai sampai Bantan balik terima kasih gaza banyak-banyak yo nak oh terima kasih nak banyak-banyak sinan bakato badan Ghazali onde apa dengan bana ko ayalah pak ambo minum hoko ayalah ba minum pangaco ala lo ba makan ba itu kato badan inyo hari ado pukul 9 meningkat pukul 10 menjawe pukul 11 ho hari bertambah pak tinggi juo babali ambo nak nyolai baju awak alun bagosok ba itu kato badaninyo ho mandanga kato rupo itu bakato apa tu tadi yo la buyong sirapi insarato jo piemi yo la mande mardalena onde nak kandung gazana batanyo apa kanan mudo iko oplet ko gazana punyo atau nyo oplet rentalan atau nyo oplet cetaran ho mandanga kato dari apa onde apa dengan mana iko kopa oplet rentalan iko oplet cetaran storannya sekali 2 hari kadang-kadang sekali seminggu pak oh kadang-kadang sekali seminggu mandanga kato rupo itu baru bakato badan apa onde nak kandung namu doi oh kalau iyo na oplet cataran kalau iyo oplet storan pulangkan oto nak ketampenyo badanang jo apa bakarajo kajadi supirana apa antani mar basikola ana oh antana na apa nyo basikola kama mardalena minta antan ilen kesinan ba itu kato badaninyo ho baru bakato si Ghazali onde apa dengan bana membana apa ambo kapak membana ambo bake ibu ho kok cuy itu ambo pak nak kabisa ambo walau pak supir oplet pak belok kota ho walau membawa oto rental walau membawa oto cataran ambo ndak bisa antana apa ambo di dalam pak basikola yo pak ho dalam SMA kelas 3 ndak ada na lain do pak nang mencari biaya bersikola mande indak bapak indak ambo anak yatim piatu tinggal di tampe rumah kontrakan mapa ho jadi ndak bisa do pak bantu itu ba acaronyo ka jadi supir anak apa ambo di dalam bersikola ho mandanga kato bantu itu menjawe upi mardalena ko iyo abang dalam bersikola ko iyo dalam SMA abang kelas 3 oh awak di dalam SMA kelas 1 bawa baju abang di siko ko iyo abang ndak bamande indak do abang badu sana tinggal abang tempe kontraan itu ada bang rumah sebuah ditampe rumah sabala bang tinggal sagadang iko bang rumah awak itu ada bilik nang kosong itu ada kamar nang kosong uni dia bang kamar kosong sama sekolah bang badan awak
Coy itu kata orang nanggadi antana awak basikola abang pailo basikola kok balik ambo dijapui ba itu kato Homar dalena pa Mandanga kato rupo itu onde dek kandung namu doi sibuk ndak badan besok apa jo ibu sibuk ndak besok badan adik malu ndak mencalik badan ambo jo anak orang bansik dek kesamo-samo pai ba itu kato badan inyo mandanga kato co itu onde nak kandung namu doi Homa bana pak kanan mudo jadi karajo lang disiko bawa pakaian sado-ado disiko badan nang tinggal itu bilik dake tampe sangang apam na Oh tu ada kamar dake kamar sapam ba itu bana katoinyo sawala yo kamar sapam Oba ola baju nak sado-ado ba itu kato badanenyo disiko badan tinggal sekolah pak banyaran piti balanjo apa Pokok antana dia ang masikola wa itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu disinan kalau kok dipandang ndak guno to etong lamo bana agak sajo di badan inyo Oh tumpak di badan si Ghazali berfikir jo sedang duduk sedang bermanuang jo Bakato badan Mardalena takut gaji abang kurang bara banyak gaji sebulan biar lain mertukang bayi asalena mu abang antangan bang Asalnya namu abang-abang mantan gaji abang kok kurang dia apa biarlah belanjo imar bagai abang agawa agian bagi abang asalnya namu abang menolong imar Mandanga kato bantu itu menjawik mandejo ayah onde nak kandung nak gazana bara gaji sebulan nak sekolah pak mau piti biaya sekolah pak tukang lagi baju apa membalin tas apa membalin sepatu apa jo membalin jadi bara gaji sebulan sabui ala nak ke badan kami bara banyaknya kami bang ayana Mabara banyaknya kami bayi di sinan kalau si Ghazali no calik wana larang nanggadi yo anak di badan apa nambah namu pik Mardalena dari kaki pak sampai ke rambutnya pandang bana elo-elo ampu kaki bungka setayan tumi mendamai talu burung bati jerong ceparuk padi di pinggang keranggonanya di punggung maujan labek batang mari bakata-kata Mati go katanya potongan mari sakata tunangan duku sakata tunangan palu sakata dandam tak sudah dia tiawan bara jompo kan yang nyoco bulan sakapyo rambut panjang tegere-gere mata lingo telepuk layu duang mancung mana suntung gabi merah ba ampala masak lidahnya coba wuri layang panggalakan nyoco lima rangka Kok bibirnya ba asam sawe ba itu kalau kok dilihat ba kapie ampiang ramana ampiang na orang pada Cino sadang mandang apa awak leanta mano Ghazali dake inyo ma
Jadi bakato badan apa onde nak kandung gazana ba di Gaza nangka mungkin. Yo jawaban badan Gaza memang nyobera pa abung ora daduk rabanyo ke tengah sawah. Kok lah ba itu dia pak jo ibu nangka elok biarlah jadi supir merdale. Napa Biarlah jadi supir Pak Mardalena mendanga ketoco itu ambuan tanpa oto kanan punyo dolu ambil baju ke rumah sarato kontraan saran kanan punyo mendanga keto rupo itu baru bakato badan apa iyo kau Pi Mardalena kabake anaknya sekutiko. Onde nak kandung imarna itu mak kontak oto apa baolah nak oto di kandang ambil piti sado sampai iriang kan oto sekali iriang kalian badu bao kamari badan gangazana bao kamari badan Gaza nak guna tetong lamo di sinan kalau kau dipandang senang hati ndak tawado barangke inyo sekutiko ala bajalan otolotadi. Sadang di jalan otot tadi nang Gaza membawa oplet kalau nang badannya Mardalena membawa oto mewah otonyo sekutiko dicali otonyo nanyo bawa oto pertuner baru keluar halahu rabi nang kata ngau malahu rabinyo anang katau di sinan kalau dipandang dak lamuinyo sedang jalan sampai kapak punyo oplet di sinan oplet di tagaan. Lah turun badan si Gazali seto turun si Gaza tadi diagian kontak sekali ne apa nampunyo to. Ambo baranti lepak bawa oto iko makontak jo seteng kamu kini mulai baranti. Ma fotokopinya si mambo iko storan seminggu kini Pak Mai kostoran Pak seminggu kini mandanga kato bantu itu menjawab apa sekalian menjawab apa dan punya oplet. Jadi kerajaan legazanta kok pere yang masih sekolah le membana pak kangaj walaupun ang pere membawa oplet bersekolah dan pere lo nak le tekana dengan janji jo apa nampunyo to nama bawa oplet kodolu mandanga kato rupo itu onde apa nampunyo oplet walaupun pere pak bawa oplet nanambo indak kabaranti do pak awak bersekolah. Anta besok-besoknya ambo membawa oplet lo balik pak. Kau datang ambo kemari pagi ambo oplet balik pak. Anta ambo pere lo kerajo jurang ambo oto balik pak itu sekali kata Gaza. Onde nak kandung Gazali. Kalau Gazali para luoto bilo para luoto adona
Mabilo perlu na oto ado na nizin na lanyo minta wassalam jo apa na punyo oto nyo bacu assalamualaikum alaikum salam kato apa inyo nanye ka oto mewa nyo agian kontak di Mardalena onde abang dangakan bana ikom abang si kontak oto baola bange oto nangko bakato badan si Gazali onde dia kandung imar dia sabalun abang menyupir oto kok salah abang menyupir bari maaf abang dimar abang biasa membawa oplet dia belok kota kini membawa oto mewah antanyo kaku badan abang dia Kato sampai sabantu itu manjawe upi Mardalena onde abang dangakan bana iliena tamu di anata siaka mandi di tupian kok kakakku bangkaku lamola asal abang nakoi maro bangga zai